Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Dolamara Tea lapen ke Bojijan Tea Garden atum aphan ambulance kepajir pon. Aron Re pen Sangti Kiphur adim Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Head Branch atum pen kahumri dam. Raki hormu pen inut abangphu Khatkhati Raikom Sakhi arideng kachingnang. Kulat ahem me kechodet Sarlongki Ingti aphan EM Richard Tokbi pen kerap kepajir dam. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Isi arni Karbi Anglong hini District Administration atum pen chepatirpi ponsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Vikas Yatra amei paman pon. Laso amei along alihi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, EMs, MAC lapen Karbi Anglong hini District a DC lapen kaprek kaprek man pen inut ta chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Dolamara Tea lapen ke Bojijan Tea Garden atum aphan semi ambulance pajir pon. Karbi Anglong angkang along pen semi prekjam school tovar lapen ke kaprek kaprek ongdung kachingthur asai mu keklem ponji aphan tangka 547,02,000 atangka pen CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen nong-e som pon-etlo. Lapen lahai kachingthur asai mu keklem ponji aphan semi tender semi call etlo. Lapen prapjin pen semi kachingthur asai mu klem ponphitpo. Lapu-anchot kalilang Nilip MAC constituency keparlo pon kepaphinai Tarapung Borpung ahavar along pen semi tovar keselam ponji aphan tender call etlo. Lapen ke pini penap angbong pen semi labangso asai semi pangcheng ponphitpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje pon. অনুষ্ঠিত হৈছে যে বিকাশ যাত্ৰা। আজি সেই বিকাশ যাত্ৰা আমাৰ অসম চৰকাৰৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা তেখেতে শিলচৰত তেখেতে বিকাশ যাত্ৰা তাতে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং সেই দুটা জিলা মোক দায়িত্ব দিছে আৰু টোটেল আজি উদ্বোধন আৰু ইনগ্ৰেশ্যন আৰু ফাউণ্ডেশ্যন ষ্টোন লে কৰা সেই দুটা মিলাই আজি টোটেল আঁচনিটো হৈছে 1540 ক্ৰ'ৰ্ছ 12 লাখৰ আঁচনি আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা আৰু লগতে উদ্বোধন কৰা সেই দুটা মিলি আজি 1540 ক্ৰ'ৰ্ছ 12 লাখৰ আঁচনি আজি ইনগ্ৰেশ্যন and foundation stone লে সেই দুটা আজি দুটা স্কিমতে আজি কাৰ্যসূচীটো হোৱা হৈছে। তাৰ বাহিৰে বেলেগ নাই। এনেধৰণৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুতো আঁচনি আহি আছে, সেই আঁচনিবিলাক আমি ধৰা নাই আৰু বহুতো আঁচনি প্ৰায় কমপ্লিট হৈছে, সেইবিলাক আজি ইয়াত কাৰ্যসূচী অহা নাই। বাকীবিলাকত নেক্সটৰ কাৰ্যসূচী হ'ব, সেইবিলাক নিৰ্বাচনৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙত মানে লোকসভা নিৰ্বাচনৰ পিছতে সেইবিলাক উদ্বোধন আৰু আমাৰ foundation stone day হ'ব। আৰু আপোনালোকে দেখা পাব এটা বছৰৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বহুত পৰিৱৰ্তন আপোনালোকে দেখা পাব। আৰু সেই 4টা বছৰ আছে মোৰ কাৰ্যকালত, সেই 4টা বছৰত আপোনালোকে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিটো নিৰ্বাচন সময় ৰাইজৰ আগত গৈ আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে আৰু আমি team Karbi Anglong, DC, SP, principal secretary, secretary, অফিচাৰ্ছবিলাক লগত লৈ, CEM, EM, MLA, MP লগত লৈ আমি যিটো আমি বৰপুং তাৰাপুং পৰা আৰম্ভ কৰি যিবিলাক বেকৱাৰ্ড এৰিয়া আমি গৈছিলোঁ, সেই গোটেইখিনি জাগাত যিবিলাকৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, যিমান পাৰোঁ আমি আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। হ'ব। Singhason MAC constituency keparlo pon Patra Disai Hengni Bridge adung along Aron Re pen Sangti Kiphur aputhak Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Head Branch atum pen arjulongsi kedamtang Thangthang niphai 29 arni Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Head Branch amaiphu Ruby Singnar lapen ke ari sangho atum adim aklong an kelang chari asai kedeng dam. JCB lapen Sangti Kiphur a-machine pen Sangti Kiphur pon ajok pensi penang an bangso adim along abangke longle kangraidun etji lapen kanahokdun etji ajam thetan kangjang anlo. Langroi along langthe apor hutangte bangso Patra Disai Hengni Bridge kiruji angring thetan kangjanglo. Lasi rat atum pen labangso Hengni Bridge along kedam kevang kachelengji aphan semi isi phere meme asonsi dokoklo. Lapen East Division Forest Range keparlopon Patradisa Forest Beat Officer Wilson Rongphar alangli ahem thikubang matlo. Tangte kopusonsi lapuson Patradisa along lapuson sangti kephur along alangli abangke kelangdundinglo. Mate sangti amoholdar Dhorom Kramsa lapen Purno Kramsa atum pen alanglitum pen kachingki kachethan dokok ma pusi Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Head Branch amaiphu Ruby Singnar pen karju pedopon. Autonomous Council pen sangti kephur ahukum pidet pu amatsi krepin pen sangti kephur abangke chokche. Lasi laso aphuthak semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pen semi kelangdun chari nangji lapen aron re pen sangti kephur atum aphan lapen ke sai kecheklem pameme forest achokomar atum aphan semi nep ingnang pon nangji pusi Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Head Branch amaiphu Ruby Singnar pen choningri pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. To tangte, pini nanglitum aphan neli ahin pen, Lengangkrong pen nachororo nanglitum, la-an apor kaduri pen sebe nanglitum tongsekot pen nelitum la kachopha ateng pen nanglitum kevang thek apot. Pini nelitum pisi ladak, Speed, Vidya ato kehang nangkok alamthe abang lalo. Ladak, Patradisa beat officer, beat officer adung ladak, Berso Rongphar pu alangli, adunglo ladak abangke Patradisa, ladak abang nelitum aje dingkru pera ajulonglo office ave nelitum abang apor duri chet ajode pini nelitum nanghumrilo. Lapen la kahumri pen nelitum, theklonglo. Ladak abangke aron re pen sangti kephur. Aron re pen kopi pusi sangti kephur pu pudam ma. Dak abangke, JCB ta do lapen ladak abangke machine lahai lahai pensi kephur. Lapen ladak abangke kopilo kephur abangke, tovar adung. Ladak aron ateng mane 200 meter lapu dolang kephur. Sebe ladak abangke 200 meter lapu te kali, asap avelo. Athe ladak, lari tuta ajulong bomlo ladak Patradisa dolong jotjot along, abang bongke, lang kejang pen ta modi thi-olo. Puke lari tuta bahiri, bak something lason dolo kithi abang lang kejang pen. Pulote lason lang kejang pen kithi bahiri thilo pulote lon abangke ansose phere bebe ang angsi latum abangke nangkephurlo. Pulote ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nangkechedondunde, jongsi latum phurbom lam pulo tangte, nelitum sodak pen kachesongji aphansi nelitum chesikpon lapen, ladak kachoklemvek aben abangke, pulo alangli kodak laso le, nelitum chirire. Lapen ladak, palbit aben anke, Ramsa, sa pulo. Lasi, alanglitum ladak, alangtum kephur ilitum ajat pudude, alangtum alo do, ba alo ave, lapu abangke ilitum kephur do, kepu do, arai ave lake council atumsi alanglitum anke pudunpo ba pudundepo. Si ladak abangke neli Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen kachoreri. Lali sangti bohordar, sangti paphurlo pu bat order pilo pu batsi lali lapu ke kali. Lali ta chelangdun nai. Lalitum, forest, department pusi. Lahai sangti kephur abokha ba lalitum chelang, pachelangdun nai. Lon kaprek kaprek adim do tahai bele. Ma ave tahai bele. Seta pini ilitum ladak ketheklong ateng pore ke chokchepiklo lake. Kephurji aron basi chokchepik ladak abangke alangtum phurlo, lo abangke kephur bata ekdom, JCB pen paphuk vang vang patuk vang vang labangke chokchepiklo. Lasi ladak Langpher along EM Sir Bothuram Lekthe sebe ladak Langpher angkang abangke, alangli basi kachelang nangji pu abanglo. Setabe, alangli setabe laso chechak chedalo baba abangke alang ta la chenang lang nangji pu do. Chenang, la chenang ni da jore ji pini ladak Patradisa along abangke kephur vang vang tuk vang vang ta thekdunde ladak forest setabe adunglo ladak abangke alangli, Welson Rongphar abangke beat officer lo. Alangli abangke ladak adung he sebe avek janglot asosi nelitum theklong. Pilo avek janglot abangke adung he ta dere kopisi thekdunlong dada. Sangti paphurlang, neli pudunji arai ave neli pudunde. Athe Tuliram Ronghang si, order le pilo ke. Council pensi order le pilo ke. Neli pudunde. Sebe lason kephurlo pulote nelitum abangke chechak chera pen, nelitum kachesong pen, nelitum thireng sebe lason kephur abangke nelitum ington apot la kaprek kaprek adim sebe la nelitum neli CEM Tuliram Ronghang aphan neli chore neli thot de tolo. La ilitum kaprek kaprek adim abang seta ave laso JCB abang paphulpedetlo, lon piri aso so ilitum nangji theklong abang ke chokchepik, lake chokchepiklo, ilitum abang ke condemn piklo. Lasi ladak ra chedang tha ilitum, neli pen chure rilo, lasi Karbi Anglong arat aphan se ilitum laso chenang ponbom nai. Piri abang ke piri si ilitum nangkebon. Bo pen ke gari ladak dopik lapen ladak JCB ta do. Save lason abang ke chokchelo la ilitum, apotsi la ilitum vanglang latum la chelanglon, Belsor Rongphar beat officer Pathai Esa, lari save la, lari hem adung head apot latum la chelang ta lon amat, lari chelanglon, ale lari chiripo, nelitum pini lam kari je. Karbi Anglong raikom saikhi atum keduk chrok tok ajok pensi ongdung rakhi bihak klembang lapen ongdung rakhi hormu sitame nep ponlonglo. Lapuson thakthak si kedamtang Thangthang niphai 29 arni sitame raikom saikhi atum keduk chrok tok ajok pensi Khatkhati raikom saikhi atum pen joijoi pen birta kelongdun ateng pensi Khatkhati Police Station keparlo pon Korigaon Garden angkang along pen sitame kiri kekruk asai dengponlo. Raikom saikhi atum pen lapuson kiri tarlip asai kedeng bom apor ahut inut bangphu arideng along pen sabon hom phli an longponlo. Lapen labangso sabon hom along pen sitame rakhi hormu 39.980 grams a drugs longponlo. Lapen ke Simplex tablets 734 an longponlo. Labangso rakhi hormu pen kachenangchek abangphu Sanjeev Maite lapen Golaghat District asor pusi pangthekpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Dolamara Dokhra Loti 33 kachetok along inut Sarlongki Ingti akulat kopi koson pen lone hem chopidetlo. Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi labangso birta alongsi tongsekot pen alangli methang jongjong akhi adat pen sitame Dolamara Town a Chairman Modor Sing Terang aphan alangli methang jongjong akhi adat pen tangka losi kesung keboidet Longki Ingti aphan kerap pajirdam toilo. EM Richard Tokbi lapen lapuson kesung keboidet aphan kerap kepajirdam ke nonchot kalilo. Kedamtang arni pen sitame kesung keboi atum aphan pini an kerap pajirdun do. Lapuson kesung keboidet pen lapuson EM Richard Tokbi aning keme pen kerap kepajirdun thek apot Sarlongki Ingti ahin pen sitame EM Richard Tokbi aphan kechoro pajirpon. Throk along pen neli dokan me chodet pen ajok tongsekot pen ladak Education EM Richard Tokbi nangliphan nangkerap pu alamthe nangli ko-an rat aphan mate Education EM aphan nangli ning arong, nangli ning arong pen. Ahok lo, neli ning charong lo, pedap neli dukan poiphai throk apor me chodetlo, ko-an neli kesung thektik lo, bonsita sir, ilitum kachinghon sir, Education EM Richard Tokbi sitame tongsekot pen neliphan kerap nangpajir apot neli ta choro parpiklo lapen ning arong lo. Ante, avelang la Education EM Richard Tokbi si kechengsi lo ma? Oh, non ma ke avelang la sir Education EM sir Richard Tokbi an avelang. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.